Sara Poulsen panialu Arnannguaq Aani Christiansen 2021-mi juuli aallartilaartoq Kangerlussuarmiit Sisimiut tungaannut pisullutik siullermeerlutik misilippaat. Aqqut pisuffigineqartartoq 160 kilometerit missiliorlugit isorartussuseqartoq ukiut tamaasa aasaanerani inuppassuarnit pisuffigineqartarpoq. Sarap Arnannguullu aqqummi tamatumani pisunnertik oqaluttuaralugu nangissavaat. Immikkoortumilu siullermi oqaluttuaramik killiffigaat pisuttunik allanik aqqutaani naapitsisarnertik, nangillugulu oqaluttuaraat naapitsigaangamik taakku oqaloqatigilaassallugit piffissaqarfigisarlugit. Oqaloqatigiittarpugut aamma imatut paarlakkatta ilaa Kangerlussuarmi ilaa Sisimiunut aqqutaaq qanoq innersoq immitsinnut paasiniaaffigilaarluta pivugut. Aamma taakku qallunaat qatanngutigiit naammattuukkagut kuukkut ikaaqqammersut, tassami ingerlallutik aallareersut uagut naapikkiartoratsigit. Tassani oqaloqatigivagut aqqutaaq qanoq innersoq, tassa oqarpoq aqqutaaq masarsooqaaq. Eqalugaarniarfiup tungaanut masarsuunerarpaat. Taavalu taakku aperipput: Qasserialerpisi ilissi? Tassami aatsaat misiliinerarluta oqaratta qanormaana. I ser så seje ud. Soorlu pisuttuaannartut. Pisuttarnerlumi Sarap Arnannguullu sungiusimalluarpaat. Sisimiut illoqarfittaani aqqusinertigut marlunngorneri tamaasa pisoqatigiittartunut ilaasaramik timaani nunakkut pisunnissaminnut sungiusaatigilluarnerarpaat. Ilaana assut. Pisunnerinnaagaluarpalluunniit iluaqutaavataarpoq. Suu, assut taamaappoq. Assorujussuaq. Ja. Marlunngornikkut taamani marlunngorneri tamaasa pisuttunut ilaasarpugut. Taava saniatigut aamma nammineq ilavarput. Palaseqaqqaa upernarmat qaqisinnaanngoratsigu sapaatip akunnerani marloriarlugu qaqisarparput. Sungiusaqatigiilluarsimagatta aamma sungiusaqatigiilluaratta ingerlalluarpugut aqqutaani. Ja. Malunnarpoq taanna. Suu. Tempo ataaseq tigugaangatsigu ingerlalluataartarpugut, qasorpiaratalu tassami. Nuannaralugu ingerlagatta immaqa qasunertaa annikinneruvoq. Soorunami pikkunartortaqarpoq. Taama. Aqqutaani. Ingerlalluataaleraangamik Sara pisulluataartarnerarpoq allaat avatangiisini isigiunnaavittarlugu. Ilaannikkut uanga imaassisoortarama aappannguara qimallugu aallartarama aqqutissara imaattuleraanga usi. Tassa tunummut qiviarlunga tassa ilaanni utaqqisarpara. Taamaallunga tassa taamatut aallarsimallunga aasiit. Sunaaffa qaqqarsuaq talerpiata tunginniittoq kusanartoq qaqqarsuarujussuaq takusimanaguluunniit. Taannaqa pisulerpugut, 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 qaqqarsuarlu taanna imaattussanani tarrissanani. Sammungarsuaq pisuppugut tassa tarrinnagu. Ulluni arlaqaaluttuni nunap timaani pisunniartut nassataqarpallaannginnissaat kaammattuutigineqartarpoq pisariaqanngitsut nassarneqartariaqanngimmata. Atorfissaqartitavigut nassarsimavagut. Suu, ilaa. Suu, aamma siunnersortikkatta, siunnersorpaatigut taava kisianni aamma oqarfigaluta, nammineq nerisartakkasi, nammineq iluarisasi nassassavasi. Aamma imaattoqartoortarsimagami siunnersuutaat tamarsuisa atorlugit. Immaqa namminermut minnut iluanngitsut. Nammineq iluarinngisaat. Siunnersortigissaarluta pigatta aamma oqimaannerpaajunngillat nammatagut. Tamatuma. 13-15 kilo missaaniiginnarpoq nassatara. Nammatara. Nassassallugilli pinngitsoorneqarsinnaanngillat nerisassat. Nerisassat ilai ukua kissatassat ilaa, pisiarinikuusagut imermik akuinnartakkat. Soorlu qatsuttoorlugit pigatta. Taavalu tiggaliani aamma taquarnikuulluta, taakku ullut siulliit aamma iluaqutigeqaagut tiggaliartortakkagut. Taavalu Panertut, saarulliit panertut, ammassaat panertut, tuttunikkui tassa taakkua iluaqutigeqaagut imaattullu. Makrel taavalu saarulliit tingui qillertuusat. Arnannguaq oqarpoq nammatami oqimaanneri malugilluartaritik sungiusarluarsimanertilli iluaqutaasoq. Sungiusarluarsimariaratta ataatsikkut sungiusaratta peqatigiiginnaavilluta soorunami malunnarpoq timimut aamma nammatagut oqimaakkamik. Soorunami qitimut pikkunarsinnaavoq ila nammatarput oqimaakkami. Suu. Taavalu aqqutit ilai maagaarnarsinnaallutik aqillutik. Uannut eqqarsaatigalunga oqarsinnaavunga nuannersumik qasusarpunga. Soorlu oqaatigitsiareeraat sungiusarnerminni qaqqamut majuartarsimapput Sisimiuni Asummiut Qaqqarsuat inuit ilaannit palasip qaqqaanik taagorneqartartoq majuartarlugu. Aqqutit ilaanni sivingasooq qaqqaq tassami isaasalerlugu. Majuarfigatsigu aqqutit ilaanni. Taamaallunga pilerpara palasi qaqqaanukartarnerput akilerpoq. Tassa taanna majuagarput, qaqivarput, qasuallaarata. Tassa taanna oqaasera palasi qaqqaanukartarnerput akilerpoq. Ila nukissaqarluta rygsækkit nammatagut nammallugit tassa taanna qaqivarput qaqqaq. Portuvormi. Suu, kisianni portuvoq. Ajorani, tassami. Sungiusarsimanitsinni iluaqutaalluni. Iluaqutaavoq nukillaarnata ingerlasarpugut. Suu. Pinngortitami pisoqatigiinnermi ikioqatigiittarnissap pingaarutaa Arnannguup malugilluartarsimavai. Soorlu anaanaga ikiorukku, anaanaga qujajuaannaavikkami. Taanna tigusorujussuuara assut. Ikiorneqarsimaguma qujanissara. Taava tassani imaattoq. Ilkarluttuumut apuutingajalerluta tunki imerfiit tunniuppara ingerlaqqillungalu. Taava anaanama oqarfigivaanga, "Ajo, nå, usimaa ikioqatigiittarput." Nammineq ila uunga ikisinnaannginnakku. Rygsækki peeqqaanngikkukku, "Usimaa ikioqatigiittarput," taama oqarpunga. Qujanissaq taanna ikkuteqqippoq. Ikiorneqarsimaguma qujanissaq. Anaanama qujaffigiinnaavikkaminnga ila ikiorukku sugukku ikioqatigiikkutta qujan taanna ikkuteqqippoq. Aamma aqqutaani ilungersornerinnaanngilaq aamma illartarpugut. Unilluta, nerilluta, sialussuulluunniit ataani tasersuup sinaanut pilluta innaamiannguarluta, kalaaliminertorluta, tassami. Illarneq aamma pingaaruteqarmat nuannisaqaagut. Aqqutaani kuuit marluk ikaartussaallugit aappaa marloriarlugu ikaartariaqarsimavaat ikaarnerminnilu støvlitik atornagit allat atoramikkit iluaqutigilluarsimallugit Saara oqaluttuarpoq. Isersimmatit kummiusaasakasik tamakkua naluttarfinni atortagaat ilaasa innersuukkamikkit taakkua aamma kuukkut arlaatigulluunniit ikaarutitut atorlugit iluaqimmata atorsinnaagigut. Taava ningaama piniuannut tunniukkammigit aakkua atugassat pitsassuit kuultiupput. Tassa taakkua aamma ullut kingulleq pisunnitsinni iluaqutigeqaagut. Pissutigalugu kuussuaq kingulleq ikaagassarput marloriarlugu ikaaratsigu. Siullermik aqqutissaarukkatта pissutigalugu ila sarfartorujorujussuaq kuussuaq taavalu qaarsoq qaqisassarput aamma soorlu ajorpasittoq. Arnannguaq oqarami tappikuunaarnaviarani nammineq. Taava iluamik ikaarfissarput naloriaratsigu uterluta allakkut ikkattukkut, sarfanngitsukkut ikaariarluta soorunami støvligut peerlugit. Taava ingerlareerluta Arnannguaq pilerpoq: Mua, sumut nalerpit? Aqqununa atuariga taamatut oqareersoq: Kuussuup illuatungaanut qiviarlunga pileriallarpakka, inussuit taakani aqqutissatta illuatungaaniittut. Taava pilerpara: Naa, støvligut sussa peernagit, kuussuaq ikaaqqinniartigu. Tassa ikaarparput, ajunngilaq, panissapput. Apuutiliivikkunarpugut. Apuutiliivikkunarpugut. Taava tassa kuussuakkut ikaareerluta maanga narsaamanermut ujarattaluunniit periaratta ingilluta atisagut imaluunniit støvligut alersigut taarsersorlugit, taarsersoriarlugit. Asu oqarpugut: Taakkua isersimateralaat atorniartigit aqqutaata sinnera. Tassami illuaqqamut apuunnissatta tungaanut. Aqqutitsinni taanna masarsukkoorneq. Taakkua atorlugit tassa imminut qanoq iluaqussuupput, suu, iluaqutaapput. Alersigut siggorlutik naammassisullu masarsumut peqqittaratta. Kuuit marluk ikaareerlugit pisungaatsiarlutik Kangerluarsuk Tulliup tungaanut ingerlaqqinnerminni Saara qasusorujussuusimavoq, sunaaffami pisunnerminni ulloq kingulliusoq. Ulloruna kingulleq assut pikkunartorsioratta ilaa kuussuit taakkua marluk ikaareerlugit aappaa marloriarlugu. Taava aqqutaa masarsuusorujorujussuugami. Taavalu majuarfissarput. Masarsuk tamanna qaangereerlugu majuarfissarput. Taannaqa qummut majualerpugut, majualerpugut, immitsinnut saattarluta. Ajunngilagut. Taamatut. Tassa ajunngilagut. Taava nuinikuugatsigu illuaraq eqqarsarluta. Immaqa tassa illuaraq taanna unnuiffissarput. Taava aqqutaani tassa majuareerluta sanngugatta taassuma illuaqqap tungaanut, soorlulu aamma kommuni illuaraarpasinnagu qalipaataa allaammat. Ornikkaluaratsigu Aarillumi parnaaqqavoq. Kommuni illuareersimanngilaa taanna. Taava ammut takanani immap killinganiittoq kommuni illuaraa takanna takuarput. Kisianni maani qaqqap qaavani illuaraqarnersoq iluamik ersinnginnami takusinnaannginnatsigu. Taava asu illuara taanna imaattoraluariarlugu, ornikkaluariarlugu, naamik kommuni illuararpasinngimmagu takanunga ammut naqqanut takanunnarpugut. Ulloq taanna takinerpaamik pisukkatta. Suu. Illuara ataaseq qaangeratsigu. Innajuattumiit Nerummamut isumaqatiginikuulluta ajunngikkutta ingerlaqqinniarluta. Innajuattumiit Nerummat illuaraata tungaanut 16 kilometeri. Taava aamma Nerummat illuaraaninngaanniit Kangerluarsuk Tulliani qinnguaniittumut illuaqqamut aamma 16 kilometeri missaani. Taava Nerummat illuaraani ajunngeriaratta nereriarluta ingerlaqqikkatta. Taava ingerlanerput siulleq immaqa qassit kilometeri pinerpoq ajunngeriarluni sinnera pikkunarami. Suu. Eqqaamanerlunngikkuma 10 tiimit ingerlanerput siulleq ajunngeriarluni, 6 tiimit kingulliit artornarluni. Masarluunermut kuuillu ikaagassat. Suu. Taakkua. Aqqutaa tamaavia aallarattali allaannginnami timmiaqqat marluk ingerlaqatigiinnaavikkaatigut. Qarloruna, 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 ajunngilagut, Ajunnginnerartugullu nipangerlutillu, qarlorunnaarlutillu. Assut taanna eqqumiigatsigu aamma. Taamaallunimi aajupilerpoq. Immaqaana aanaakkut ilagigaatigut. Paarigaatigut. Tassa. Illuaqqamut takanna sissap killinganiittumut isilersugullu timmiaqqap aappaa tassa qimaguppoq takoqqinnatigulu. Eqqumiitsorujorujussuugami. Unnuakkut tassa apuuppugut. Ataatsinut qiteqqutilersut apuulluta. Assut qasulluta. Nerivugut unnuaq taanna, nerilaarpugut suami, suami. Tamussilaarunarpugummi. Qasunikuunermi immaqa rygsækkiluunniit peernagu tassa tassunga innarfissamut. Innaana. Sequnngerlualu ippernarparparparpassuit takullugit. Taamatut pigama. Atisagut masat peeriarlugit, maneriarlugit innarpugut suli aqagussaqarluta. Suu. Kangerluarsuk Tulliup tungaanut pisunnertik pikkunartorsiorfigisimavaat taamatullu nalaataqassagaluarpata atuagassaannik nassartinneqarsimapput. Nukap Arnannguup nukaata Panima nukarliup. Tunigamisigut tamatta, ammagassaq allaqqavoq pikkunartorsiorfimmi ammagassaq. Aappaa aanaami allaqqavoq, aappaa Aaju. Uanga unnuakkut apuutereerluta anaanaga sinilereersoq ammarpara. Ammarniarsarivara. Imaat, aamma klisterporneqqagami tamarmi ukusartoraa atorlugu ammarpara. Taanna ammagassanguaq, sinereeratta ullaakkut, immaqa iluamik suli oqaloqatigigatta ammarakku uanga. Sunaaffa nukakkut Aqqalussanilu, allassimasut ila oqaaseq. Taannaqa aamma qialerpunga, qialerpunga, tassami, qanoq oqassaagut. Nukittorsaatissatsinnik ila. Nukittorsaatissatsinnik. Oqaasertallit. Oqaasertallit. Ima tuppallernartunik imaqarput, nukittorsaatissatsinnik imaqarput. Ilaana nukittorsaataapput. Suu. Aamma nammineq immaqa pigiinnarpagut ila. Suu. Suu. Allagannguit nukittorsaataagaluartut Sisimiunullu apuunnissamut 20 kilometeriinnanngoraluartoq ingerlaqqissanerlutik isummerfigisariaqarsimavaat. Støvligut masammi sussaanngitsut maninikuugatsigit eqqarsarluta sussaagut uniinnassaagut imaluunniit qanoq pissaagut. Tassa silami unnuitikkatsigit støvligut. Tassami atisagullu ilai masattut. Uanga immaqa merserisimavara, støvligut ilaat suli illuatungaa masattorujussuugamik. Taavalu pisuffissarput taanna kingulleq aqqutaa qanoq ikkumaarnersoq nalullugu immaqa uanga taanna pineruara aamma aappaatigullu aamma qasoqqallunga pigama. Taavalu tamatuma kingorna imaattorluta oqaloqatigiilluta aamma ajunngilaq. Tassami uniinnarniarluta, aatiinnarniarluta. Iteratta. Taanna immaqa qasunerpaaffitsinniissimaneq malunnarsigami. Oqaloqatigeriarluta isumaqatigiippugut aatinniarluta. Ja. Kangerluarsuk Tullermiilluta. Taava raatiora iluaqutsiullugu ima Kangerluarsuk Tullermi illuarallit ilaat qanoq attavigeriaratsigu sianertippaat Sisimiunut aatinnissarput. Aamma ajunngiinnarpoq. Suu. Ima aalajangernerput. eqqortuusimavoq aatinnissatsinnut. Uanga misigisimagaluarpunga ingerlaqqissinnaallunga kisianni kisima ingerlarusunnanga aqqutaa misilinnikuunnginnatsigu. Uanga anaanaga qimakkusunnginnakku. Tassami marluulluta naammasserusukkatsigu. Qimakkusunnagulu. Kisianni isumaqatigeqqissaarpugut aatinnissarput aalajangiukkatsigu. Tassa ingerlaannarsimagaluarutta unnukkut apuussimassagaluarpugut. Arfininngornermi. Kisianni aamma ajorinngilarput aatinnerput oqarluta aappaagu naammassissavarput. Suu. Piffissaninnikuuvunga uanga tassa suliunnaartussaagama. Kingulliit 20 kilometer pisuliivippagu ilaa. Suu. Naammassinissaanut. Ja. Siullermeerlutik misiliinerminni Sisimiut tikillugit pisuffiginngimmassuk aperaakka Sisimiut Kangerlussuullu akornanni pisuffigineqartartoq misileqqikkusussaneraat. Tassa pisoqqissavara. Aat. Uanga aappaagu. Aamma uanga. Ilu. Suu. Massakkut. Nagu. 2021-mi juuliugaa Sara Poulsen panialu Arnannguaq Ane Christiansen Kangerlussuarmiit Kangerluarsuk Tulliup tungaanut ulluni arfinilinni pisunnertik taamaalillutik oqaluttuaraat. Naggataatigut pikkunartorsiornertik pissutigalugu ullut arfineq-marlussaanni aateqquinnartariaqarsimagaluarlutik pisunnertik misigisaqarfigilluarpaat. Nuan. Nuanneqaaq ilumut. Assa, uanga nuannarivara. Aamma pisoqqissavara. Tarnikkut pissarsiaqarnavataarpoq. Suu. Taavalu immaqa inuttut nukittunerulerneq. Ja. Nuannivataarpoq. Nuannivataarpoq. Taamaappoq. Pisukkusuttut nuannersorujussuuvoq. Misilikkusukkussiuk misilinniarsiuk. Taamaappoq. Inuunermi misigisaqassaasi. Sara, Arnannguarlu qujanarsuaq. Tusilaarsinnaagassiuk. Illillu. Taaqqujavugut.